Assalamualaikum. Her. Siapa tuh Her? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Her. Siapa lagi tuh yang manggil ya? Ah, biarin lah, paling gembel minta makan. La ilaha illallah. Akik badan mu Her. Mak kun tengingah, pegang ingah manuk. Apa kena habul cukun mo. Mak idok tampang makanan sekali. Tangin-tangin mikir kom. Ambau salah. Gegoh tempuyak tak Melaka. Pahi Her, pahi. Pela gawe mo Her. No. Ni kuman. Kaya na ko ni kumakardo ka. Bay nga agasag go. Her. Eh, Kalm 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 mo. Kicawang kung benok. At yung mga di pahaw manuk na. Benar yung mga tenggalan na kebeton. Di mo naliya mata mo lang. Kundi kandang manok pagamangan tangan Wow, ano ko. wow, wow. Wow, tunay ni Han. Santo gamaka. Ni ko na sani. Baga jadi mo Her, Her. Kicita-cita je, jadi melinir. Lain cak, ni ko jatong tiba-tiba lalu ko mantan. Gapi pala pa lumo mo niya. Ayin. Buat saya kucawan tadi kuya. Ya apa? Kita nanya je ragu-ragu wagang muka. Piano mo niya mo ni. Contoh pala sa kucawan ko. Kanto kam di gerbek tan pekon je mo. Dadu juyu je piano tan pelah mo na kam. Eh kabay mo na hinak meniku je. Ya pelah Her. Tsaka do gagahu mo. Hindo pe man. Mau masuk sekali niku je. La ilaha illallah mati setahu kayak jaya. Wow. La ilaha illallah. Aduh dah. Mabangit ni je. Cukup lah. Biasanya uat kena putung-putung je. Kena kinjib bangkang ni hani Allah. Wow. Terpaksa je. Ah, mau memang kaban makan habul. Belah kau ni teh. Ajo lagi mahu manu, sedih muneh manu mak tipahau. Mundak sedih ni urek ni usuman he. Kau pandai sejarah ni. Mak luah kau jak wise nama ru ku miwang. Asal lang belabung ko film dia de. Sin sin. Mak tahan kamu gitu ne. Ai, pecah ngobrol luar deh kau. Ya jangan lah ko. Amat. Ay, sana sinak ko gol do dah beno. Oh, kuku man. Ai nya je mangudut mu ne lah sin. Pulanya manjau tuir je. Kepa je. Hawa pangos go beli ming tunjuk. Pantas busuk nana ke hawa mo. Aduh go ban kai manu. Wow. Ya dah muneh. Di pa kuku mai. Buat. Ya apa? Awak baik kuku ku belah. Tenang bro, ada Surya di dalam 12. Yo boh mo her. Ciao-ciao bahasa Indonesia. Yo ki halo gemutah yang ni sana. Tangan nun. Wah, wah. Tangan nun do. Ah, udah kira aku ku pai. Nak cucok ni kinji. Ngudut ngupi mu ne lawan ne. Ini ku je man. Mo ni cucok, ku cuma mengan mo. Tapi manuk tu mai cucok. Nguwah mo nyak meniku je. Apa apa dah kau banyak mapukul gitu yang ga. Ai. Tian sa lagi kumpul balai desa deh. Agan untuk festival kani Sabtu beno. Festival pula, kan? La kah niku je yo. Mak pandai. La tabu pe ko ngapin manuk sa. Festival pahawang. Kaban-kaban turis buat ini deh. Nah serius ke man? Seriusnya je. Nakabay nya, kanto pula pawang na tiba ko. Boleh kami do saya nonton sa. Allah. Serius kita? Petara berangkat. Berangkat dah, oh. Demon ya kira nah. Hama ngeliat turis, kerji celana ni. Allah dah kiusin lah eh. Mak ke apin ke mak turis. Juki jangan lihat ni kusin. Golok turis. Serius kita oh. Jadi kam kan Sabtu na berangkat. Oh. Ni udah dikinyak je. Ya tinggal ya tapuk je mana koi. Angka 30 menit je dermaga penyindang na pahawang sa. Eh, serius ke man? Serius na je. Eh, kau itu tukang kelakar lah man. Oh. Palagi pala kaban makan habul ya. Pasabang lagi lah kami jauh pahawang. Gejai badan. Oh, gila kaban makan habul ya. Kenapa? Oi, dulu teka pulang on badan nunggu teh. Seh, mawason ya. Mak dulu bingin mak sepeda mau lagi. Pasabang lu festival pahawang sa. Uli subuh na na ne, aduh gua hagang henai dah kian. Aja mah unzakah sampai timbul. Ah, kalau tak hinggan man, mana nu kena ambil. Nak panjang sekali. Yalah HP ko nambi. Ai, amon getanya du mawas. Dang lamon ka hingga mohir ana topi mo gamba panda. Go babain ko ye. Laka, ni ko siya semangat di pesen sa. Anak ko mo na warni naman, maniam. Betul apa? Lumawas pa dah. Ay, maribok kau. Yo dah yo. Mundur dah kau. Ada. Mawas ko eh. Bakit mo ko Ya Allah. Ah, Allah. Ada sih. Awak ko tebulik. Senang. Tuh, ya jago na dong tantan. La ilaha illallah. Mabudo yang ulo lagot. Betong sakit ya ilah. Mati lebih hure mo. Pulau Jawa sekecil. Wah gula. Mabunya, mabu. Niku mabu. Apa ni niku man? Niku sanganya mahamatang. Icet je mahamatang ha. Mungkin dia mak. Allah gaul ya segaul. Mati kami man. Gendang kami lah sen gelang ni festival. Uboron ke ke tepi. Buku gau kayak mo. Dah sabu pa yang ni bias jatah lah. Kali-kali bias tahun. Gok ko pintok. La ilaha illallah khair. Macam mana man? Aku nak eh. Kudo sebelah turis ah. Najat do ya Allah. Askul kuat iman kaman di jaje man. Gimawat nah kena tangkap Pak Pol PP dah kam. Oh, betah kam geluk men. Kasih bala tegak kam. Khair. Selamat datang pahawa. Khair. Apa? Buka ni mangga pandai. Oh. Kiram lagi di DJ je. Kam harus pakai bahasa Indonesia. Okey, ni kurang nantangnya. Nyak je dangkan bahasa Indonesia, bahasa Inggris pandai. Eh. La ilaha illallah. Asli turis di sini. Yaudah man, kita tangguhin aja mereka yuk. Nanti dulu Hir. Apa lagi man? Belum keren kalau pakai ini. Allah Akbar. Baik nggak Hir? Woi, ganteng banget kamu. Nah, Hir. Adek. Jangan adek man. Dia ini nggak ngerti turis. Lihat saya ya. Sis, excuse me. Jubong mo Hir. Namun hingga meneko. Nasa ko kena bahasa Inggris ni ne. Apa ni? Ku sa tahu ngune. Aduh lah, mali ko niya. Hir, Hir. Her, bener pekarang singo. Her, her, her. Sorry, Her, bukan maksud gua kayak gitu. Ya udah, gua minta maaf. Nanti gua kasih rokok. Oke kalau gitu. Oke, berangkat, Her. Oke. La ilaha illallah, Her. Kenapa, Man? Teman-teman kita tadi Kenapa? pusing sama Maun mana, Her? Ya Maun itu ada penyakit bambangan. Bahaya itu. Makanya itu, Her. Ayo kita cari. Ayo, Her. Mana, Man? Ikut kita di bawah. Ikut ikut kita orang pak. Mau kenapa ke Her? Buka lah. Maunya nawat ya. Ay, betul eh. Semakin bingit semakin pulang kan ini je. Baca tu sepok pai, sini maun. Kau dulu. Aduh tekah. Nah, nah. Udi dia man. Usi dia maun sa. Jado sudah. Jatuh kan? Er. Masalah. Masalah. Betul tipu pohon. La ilaha illallah. Wajib kawin terbayo. Ya, jeno lebih sekarang ngono siapa? Uya cukup tu lapar. Ada dukun segala dukun sekarang sebok. Bang ketimpang. Bang ketimpang ngihon ni ja. Allah tangan unda. Keliling dukun pawang je. Aduh, pertama festival lah. Teman niga tunggu di jalan. Betul dah. Ayo. Oh, dia bapak. So dia kata Masih kuat. Kita karaoke berjamaah sejarah pesawat Indonesia. Sejenak ku terdiam membisu membuatku lelah dan tempaan. Coba mengertilah, coba pahamilah arti cinta. So. Puas ni hanyak man. Festival Pahawang tahun je. Nyak ya si akhir dia pekah. Aduh masa kawai baru. Dia siapa dia? Celana baru, abang tampan sa. Di bangun dia no. Di bang ini Ya topi kau pun baru. Allah. Puas nyak duit ini. Lain Her. Lah. Lah kah ni kau ketinggalan jauh. Ini tengah ni babang tampan je no kah. Mangan iya ni kau. Aduh aduh, petang kamu ulang. Aduh. Dingin je kado kisah. Lah. Bah, mula. Mana ya?